ngasi lemerol khorjei kol lekolgi sayang sejinubagi thoramda sargi abiri ba mayam pun mokoi nolukna kurumjari lekolgi president lingsim gire kechumim sudani devi vice president sundam sudani lere duga atai saknai bi ai na talwina lere duna covid maram widna social distancing gi akanba lenga ki athangama lebina khoi mem punna sering sidin nabung ngamdabdu ngasidi zoom cloud meetings gi kuthangda web line literacy series amoina lekoli han web line literacy series oigani misida lengsin diriba maya punom bo amuk nai tarang nokcheri yan hannoina aina ai ngang is Lufasigi president oibiriba oibiribi ketimim subdi magi sereng kudol tambinaba ningsinjari aigi saireni maming ai ina khamba oiraki asukui base laira dunata lakhibani wire aina laira ribsi aigi apambagi makha pona tauningba khudimak tawkhre tawroidoba kayasu yawkhre tongnanaba gari leikre lainanaba yum sakhre ichasing mahi masing tamnaba ngamnamak mapalda thakre laltum paiba yaba paisingre aigi apenba apamba loina phangkhre apambagi loiba naidaba ngamkhaida lepladuna aina nungai khiba miko masing thingam khide aigi mi maru mapang mari mata sagaina dai si mangaida na punsibo aina thagtuna sanaki punsibo aina paiduna sanaki penaidana loinaidana penaida khangaude punsi lepa leitana chatkhiba numit thagi khongchat tumna apambagi loiba naidaba loksinbagi ngamkhai leitaba punsidi punsini khanduna penaidana hauki asukti base adubu lepte numiki khongchat lepte nuksiti khongchat lepte legi khongchat lepte prakriti ki khongchat lepte punsi khongchat khanglakpa mikupta odumna pik thalamle punsibu khanglakpa mikupta supnai masung amatanga haujikti aigi oijethiba apambana koitam tanaringai ichagi da khanduna pangtungda tungsilngai satkre jagati inatagi labna punsigi mikup kaya mangkhre aigi lal aigi oiramdare aigi laipak aigi oiramdare aigi isa aigi marimata aigi marumapa aigi amatta oiramdare ai kanamatta mari lainaramdre aiga sabminnaba yaba punsi khongchatasi aiga sabminnaba yaba punsi khongchat asida amattasu yawaramdre aigi polum sauriba makai ai hakti khaidagi lairaba oiramdre kari puraga chatkadawri punsi lambi asida chatkadaba lambi sigi laldi amattasu tungsil hogdre lal laitaba lairabado ai hak oiramle hanthana yangubada aigi karisu leiramdre aina karisu kha punsi khongchat thengjilaklabasida aigi wakal honglakle ningamdabagi mari chalakle haujikta da khalagle punsi lan tungsinduna ai ha na khun mau ya amula voice mathangda lekolgi vice president ina thabak biribi oza chongtham subudani gi sereng kudol tobi ayaki ahanba kavita gi maming malem nangi laimai sida malem nangi kin tharakri macet amada natraga amada malem nangi kin tharakri macet amada natraga amada koirakli ngasidi nangi natambakse pu chen balaimai Sapat pagi marumda sanabiri tatana saing kompoina nangi sangba naraba lemai sida nangi sangba naraba lemai sida mioiba sengi hu senba akan mairi senba kulai kayagi tak tekre Priti mata nangi
Nanggi hakchang pumba angang ba mairi na hanna hangam kide malem nanggi damat khanbada piri mikuk kuding awa sekheng pamoinung datatana pamoinung datatana mayeng tarakli malem nanggi pukailan gi su nongmagi karam chawbana cha sing kharana mang tahali masagi ojabati basing masana masabu khangjadana asuk ten khraba punsi asida tang khong saheli lepalita malem nanggi lemaisi lanthuk sari ehaki ani suba serengi maming khangpok ki sumang sida akan manonglei nung sitli kanglei gi atia akan manonglei nung sitli kanglei gi atia basantagi asit awan tha oiramde nangsu anova sagi ningbulakpa angang bakurau gi mapal sing jaikai rakli akan manonglei na arari sangi basingi khangpok ki sumangda chai chaina paisagi dolai de tongduna chatli harau tayang gi minok kaluina na matam ngi neta sing ngak seli makoidi asang basor pon machu gi u pandi singna hingbagi polum nanan tharaklaba lorang suri ba khungangi kunja singgi maramda khan khide mikup amatasu toine hena awa polum purakli matam gi kallaba nongleina humjin birabada ningkhai rakli khungangi kunja singgi asagi dalan ehaki aroiba serengi maming sinthari pirang etom bomna atat akam laitana sintharakli pi etom bom singgi miludagi oijaning khide mikup amatasu mioiba singgi thawaigi sakte khannaba mairi kapki ahing kaya awabagi nimsa sor holaduna takibani ima nang tanadi etom bom singgi mikap mirau kor thangbi khide kanana su ubi ki ekoi buhingsa yaitam oina haijai hanna themjin view ima nangi kumbul ta diba tapal na tumal labana sa sing olan bikibani makoina pangsagi sakam uri kari gumbade tombom sing na saram sadat naraba kabung labam yoiba sing hangam khide tombom singi thamoi putning la i ngasidi etombom singi seng laba thamoi gi masak onjaraduna prithibida amuk tahokidriba ningthi jarabalerang pambi amoina nungsira balenam tenba mioiba singi thamoi bu joi tobangamba punamaki thamoi bu ithak haun bangamba satlugani ekoina thi tuna prithibigi machi da mioiba singi keng tanawai teri balemai singi sidai singda khigani malangna khigani nungsira balenam sing yeirugani sagi pak ta kangau naraba kanagi hakchangda on khigani mikuptuda soidana minung sigi mong hadraba sakam telakani minung sigi kallabi sel thamoida ima nangi lemaida soina tariba angang ba juba kusum gilena sing humdo khigani malangi sahumna matam maduda kin khigani minung sigi selna pakta tanpham masimaktada pugaina satkai rakani etom bom singna onjaraba lerang pambi sing hikharakani machu gilena singna ima nangi umang wamang singda labuk tamang singda tamya singda tigani amatta oibagi santigi paudel on mampu amukka na paramja mathangda ai oja umamayeng bambu sering khudol tambinaba haijari Ay ahan ba sayeng nungsi ikaw sana na mayung kaba lupa na mapel pen balam nung sila tampak thakse kang laipaki yeng silaw thi silaw thamoy gi chana ba nang aigi punsi sakti piriba nungsi ihul tamliba lamdam sigi tanglaba mafam sigi ningthiba matam sigi khongchatta ikaw langba malemgi sakla thamoy maisada khangamdraba nungju isaina inga thabu noksumlingai
Makhe langlakle tam kraba juko tampak kasong kulen sangban arab pampak takta lithorakli tanawi maithong sing ikaina ngai di sanaba nang aigi molo khusana haigat piwa samlangu mokoigi nungsina ngai di sanaba nang aigi molo khusana haigat piwa samlangu mokoigi nungsina Kaugu singdi singdonda Dai maton gi singolda no mai chingi di singthakta mingnai debi saknai debi kusu henbi mai thong yambi tangang la saktam singduna sandorak lingai mathanu thi silau yeng silau nungsiba sidayai nadayai bangal sakti kalhanba punsili punchet hanba thamoi mari helhanba anobo sakon pamuba sing Liri humliba malangna nongjui tan thatungin na yalakli leinam chawi kayagi matik magunbu mating thokna inga ingel thabumda loiji loya sintungna thindorakli ba sakairakli ba phajarakli ba yeng silau thi silau thak silau nungsi ikhaulang jaba thamoi pe na chanaba Iral se tanglaba aikhoigi senabidraba nang aina Iral se tanglaba aikhoigi senabidraba nang aina yengli tanjadu tabu mit kuptana malemna nambo thabo yomladuna khum thangjingadabagi loinai draba pukai nungsida thi silau yeng silau ngak silau ni nang ai iral se hi yai kaya se yokhatsi utlamsi taklamsi anuwo maithong atangwa saktam lising saktak ngambak kang laibu yokhatsi utlamsi taklamsi anuwo maithong atangwa saktam lising saktak ngambak kang laibu Mathangda ai oja mutum ramanibu sareng khudol tambinaba haijari punamak po khurumjari ai loktak mare kachaba serengi maming amuktangdi penna irupningdi angan ba ayukta korau na irujaraduna nahaki ipak nungdagi tapna haugalak apomba jaba kusum lairangna tapna laika satuk lakpagum apomba lay amagumna inkhalagli asum tapna satkaidak liba mangalgi lairang charong singna sinthongle pungnille angan ba masikna phajarba nahaki laikol mapungla nahaki thabak thakta laitengli asang balai pareng singna koina nomadol lairi paki laikol nungdagi thadarakpagumdi asang balai pareng mayamama Piklabas nungsirabas singdum masa singna nahaki maithongi chimbal maya nakna hapri dasi ningthijarabi samburugumna mami tari nahaki ipaki mingsel nungsida pokna pham lamdam sigi larai lathu kaya nahaki ipak nungda iroi loinari sayon taretki morang kanglai rolgi lep laita liriba warigi malem lay semlongi isa mapalgi thangkat jingbu ironundagi thangkat lakpagi iwang madagi pairakpa chikla singna nahaki nathanungda laklaga khomlang thakladi sidayagi khomlang thakladuna chatkri hanamuk santigi paujel yelunaba awang basing thaktagi sentharakliba turelgi sel singna awa nungaigi wari pumba puraduna laklaga tamlari nahaki nathanungda kanada su haidoktana tungsili nahakna apaphatta awa nungai chap manai nahaki nathanungda nasai konda saidang duna hingnariba misa pombi sekla una wana sing maning tamli natambaktadi tharosu thambalsu Atiyadana usik sangu iro nungdana lemlay ngayam lai janungi tilkang
lamjen tanari ima nahaki nasai konung thakha thamoi wakhal iphau ta phaunai iu ta unai paitharakli pombi masu laijanung da paudamba songkhala I lemdai masu awang ba malang tam laija thakta sinthani piriba loktak imana pumnamakta nahaki ipaki thaki ponga lamna soknaraduna tatna thadokli khut koro mangal na nahaki khubam nungdagi singlon mapalgi amambagi yukhal marumda laithakirba korona tumthage honarakli ningsinglakhi kaukhibani kayarak hanna nahak thawoi rude nongmata yenglamlaga halakhi nahaki phajaba nongmata khalude samthokke thamoi lakanung iruptuna nathanung tayang tasoiba wakhal mayam amana tarudre kauba nahak na kayarak ngasiri pirang na thumatlaba thamoi apumbase amuktangdi iruptuna samthokningli nathanung da pena adubu ima phanadi thangjin lamdene matamse nimitse leitharamde nimitta khibanamu han khragadra punamu pukhurumjari mayane pram sering khudol tambidama singjari Hyderabad इतिहास की वारी सिंबुल कयागा थादुक नबा यादन लेरक्लबा मैदिंग कयागी फंबालेन सना फंबालनी खंदना मिरान खुम तहंदा थवाई मंग खंदना ngaksikibani nasa kaya masu tare ke firalbu malem leida tahanda ahangba malangda maning tamna pahinnaba lan thingnakibani angoba singa adubu he kangla maru chawai ingresna sana yomayai tawdanba umsilaki rahugum amuwalachina singtungna kopsilaki nangi maithong singtharadana masu tare ke firal se nandun singki kangla ki thongjawpum kumja kaya yoti porun thaduna nangi pibungi aseng itang praba naza kaya kayana sing laba pakang bagi kubam maiding kaya gi pambalen lupa macu malaba njeng laja ing thau kaya gi lorentham magun jalan thongnu wang kangla gi lanban nong matasu ing tamna iku pletan thingna nakong thambal sokna ngasi kangla gi thongjaw pumba yoti porul thadna ining tamna sangduna nakong thambal sokna punem jaba pungjaba kaya penjay nasasina adu he kangla ning tamgi ina sang pumba sin tungna cheliba nangi nasasina machu tari ki pralbu ahangba yada koi pai pahinadi ngamri nasisu ngamri ai anisuba sare maitai waiku koyon bi adugi ngaru baktagi mari kakhalakliba waiku singa dubu yengduna mauna aduna ipa pakna hari pale manbi mawo loina sakhiba tarini waiku singse ngayu imaduna momonatuna mauna adu yenglaga hari pakatanu imu mambi saluni ama pawa jingthanarkani amana amabu mari maitai waikuni maitai waiku punam pukon mathangda mutum devla sering khudol tambe Simbiriba pulang aku kurumjari. Ai seringi maming surakinu kumungino. Lesatam day mahuksa lai dembi lerang thambal saktam lang. Lesatam day mahuksa lai dembi lerang thambal saktam lang. Sakai rai leka panna singnaraduna maigising. Sakai rai leka panna singnaraduna maigising. Jensilai asaba lenungi isel. Jensilai asaba lenungi isel. Humli mairi pubanami ba. Sakairagli ahoinana mairi laksida. Humladuna asumba laysak lakanungda. Tamli laysa maigi laykol sida. Humladuna asumba laysak lakanungda. Tamli laysat maigi laykol sida. Tanik noksay laydik na ningsingjaraduna tamla ipak doinaydra wakal nungi thajaba hauri ithak ipong ningsingjaraduna tamla ipak doinaydra wakal nungi thajaba hauri ithak ipong
ꯌꯦꯡꯖꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯅꯤꯖꯔꯛꯏ ꯁꯤꯃꯇꯪ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯣꯛꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯇꯤꯟ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯨꯊꯠꯄꯤꯌꯨ ꯃꯩꯔꯤꯁꯦ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯖꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯣꯛꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯇꯤꯟ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯨꯊꯠꯄꯤꯌꯨ ꯃꯩꯔꯤꯁꯦ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯩꯒꯤ ꯀꯨꯟꯗ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯁꯛ ꯃꯩꯔꯤ ꯂꯛꯇ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯏꯄꯥꯛꯊꯛꯇ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯩꯔꯤ ꯂꯛꯇ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯏꯄꯥꯛꯊꯛꯇ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯔꯤ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯐꯗ꯭ꯔ ꯂꯤꯛꯂꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯀꯨꯝꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯂꯦꯟꯅꯖ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯀꯨꯝꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯂꯦꯟꯅꯖ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯆꯨꯔꯛꯈꯤꯅꯨ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯛꯈꯤꯅꯨ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯕꯤꯃꯥꯕꯇꯤ ꯊꯤꯌꯥꯝ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕꯤ ꯇꯦꯟꯇꯛ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯅꯤꯗꯪ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯤꯅꯤꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒ ꯆꯨꯁꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯠꯄꯤꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯕ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯂꯩ ꯃꯔꯣꯟ ꯈꯣꯔꯖꯩ ꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯀꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜꯁꯤꯗ ꯈꯣꯔꯖꯩꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯥꯔꯊ ꯍꯟꯕꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯗꯥ ꯃꯄꯣꯛꯇꯣ ꯄꯥꯟꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠꯇꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥꯒꯨꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯍꯧꯔꯛꯁꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯥꯖꯣꯏ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯟꯈꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯆꯐꯨ ꯏꯌꯥꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯤ ꯁꯃꯥꯖꯗꯨꯒꯤ ꯉꯝꯈꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯃꯥꯖꯒꯤ ꯏꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯀꯠꯈꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯖꯔꯗꯨꯅ ꯀꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯔꯖꯩꯗꯒꯤ ꯏꯀ꯭ꯔꯤꯁꯥꯒꯤ ꯀꯨꯂꯤ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡꯗ ꯁꯥꯠꯄ ꯇꯦꯔꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯒꯥꯡ ꯍꯩꯗꯣ ꯗꯦꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯈꯨꯏꯊꯔꯕ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯔꯖꯩꯗꯣ ꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯧꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯂꯦ ꯀꯠꯂꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯊꯟꯅ ꯍꯦꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯃꯪ ꯍꯦ ꯑꯜꯂꯥꯍꯨ ꯑꯛꯕꯔ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯞꯆꯕꯅꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍꯨ ꯑꯛꯕꯔ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯞꯆꯕꯅꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯤꯕ ꯊꯪꯁꯥꯡꯁꯦ ꯍꯦ ꯖꯤꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯊꯪꯁꯥꯡ ꯁꯥꯗꯣꯡꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯤꯔꯖꯥꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯥ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯥꯂꯤ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯍꯦ ꯀꯥꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯔꯩ ꯍꯥ ꯍꯥ ꯇꯝꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯕꯔꯇꯤ 109ꯒꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔꯗ ꯈꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯨꯗ ꯚꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯀꯠꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯂꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯡꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯆꯤꯛ ꯎꯜꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯇꯨꯡꯈꯨꯟ ꯇꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯖꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 365ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯠꯆꯕꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯨꯖꯣꯛ
ꯄꯦꯟꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯃꯔꯨ ꯕꯥꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯣ ꯕꯂꯤꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯔꯛꯂꯣ ꯑꯥꯔꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯇꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯊꯪꯄꯥꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯔꯛꯂꯣ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯣ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯝꯂꯁꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯁꯅꯨ ꯑꯃꯪꯕ ꯅꯣꯡ ꯊꯔꯛꯁꯅꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯖꯨꯁꯨ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯁꯅꯨ ꯁꯍꯨꯝ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯊꯥꯗꯔꯛꯁꯅꯨ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯌꯥꯛꯄꯁꯨ ꯆꯦꯠꯅꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤ 이마기 ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯗꯣꯝ ꯇꯔꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯔꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯆꯟꯕꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ जी ए घनप्रिया देवी लुपसिगी यामना अथौबा चंगबा मेंबर मसु ओइबी महागन मयाम यफुंदा सेरिंग खुदोल तंबिनबा हाइजरी kai khunjari ba oja khuding mappu koknona khurumjari aigi sereng ahan ba oina lokhotjari ba sereng asigi maming thangsang paikhalu he nupi thangsang paikhalu he nupi sem saro lanjang amagi safi lanfi sachilo khwangchet chetna laksilo huine yena sokhini Karigi kapli kachinda Mahabharat ki kuntigum Fijina namai khumduna lanjakhi devi nahakna thangsang paikhalu he nupi manghan khibani basmasur sathilabi muhinina hat khibani mahisasur janani durga imana thangsang paikhalu he nupi ahing lising ama supna ama wari li khibani loksing chawbi seherazad kannanaba arab nupi sing thangsang paikalo he nupi ahing nongyai chabukta khutta thanglen paiduna masabi yaibi kankhibi moirang thoibi ningsingu thangsang paikalo he nupi maitei ningthau phijet set tangkhul thengul khudumchan leimaren linthoi ngambina sana kunung ngakhibani thangsang paikalo he nupi Hairaganu kaidongungda pangan sonbi tolabini kaur sananingbada sanaba sanapot natte nupi se khangansi malem pumbada thangsang paikalo he nupi aigani suba sereng chatlani aidi umangi maikeida nungsagi maisa urumna khalli asengba nungsit nak etta sitli lamgi leirang sing maning tamna satli nungsiba leinam malangna yeli atiyada uchek sangu pairi ipakta lemlei ngana sanari lahi puba khoyi sing lahi khomli khohina thallaba khoira sagatli patpanda marung koli lamnganu usa thakta mahum sari lamkhunu kwakna machinjak inbiri mahumda kokil marungdagi onba machada uhai wahai pali marang kaina khopchin nade magi aigi khaina mabuk pen pijeri macha sing yenana chaminari sa uchek sing taru rabi lokki laija taying labi thakki thaja anem awang khenaba thidana chatminari nungsi michanana thabalgi thongmaida tumkhun tali makuna ahing yarik tuna ngakli kalengi maichak ningthamgi ayingba nongjugi nonglik leite na chungba mahai tamduna loksingsu talude apungba matausu amatta ude muknabasu leita lansu soknada pukning changli magi mathauda pari puri chatnaron kaidana mahuksagi khal ngakli umangna yauroroi amuk chokkat lamjelda chatlani aidi umangi maikeida ngasi lekol lemrol khorjei kolgi online sering sidinaba sida sauya biriba punmu puhanana thagachari ayana sumaina online de sering sidinaba ma pangthoksi covid-19 gi
सोशल डिस्टेंसिंग मरक्सिदा ओइरबसु हाइदन हाइजबदा हराव हराव याबिरक्पा लुक्की प्रेसिडेंट लेको प्रेसिडेंट खेतमिन सुबदनी सेक्रेटरी कुमारी मदी सौ याबिरब बिकुल मपु अमगना मै फोंदुक्सरी